ndo umenewu ndiyetu pakali pano pali malo amene akonza pamene akuonetsa zithunzi za mmene adzakhalire malo amene akufuna amange amene wa Chauka Athletics Club. Ndiye pamenepo amfotokozera mtsogoleri wa dziko lino mmene malowa adzaonekere komanso mmene ntchito yonse iyendere. Tiyeni titsatire zonse. Ine ndi Moses Mkondowe, head Chauka Athletics Club. Club imene takupanga invite kuti mukhale nafe. Ndiye pa kuitanani kwa tikuthokozani choyamba chifukwa yoti mwathamanga nafe, ndipo taona kuti ndino athlete wamkulu Malawi muno pokwanisa ndi nafe pa mtunda umenewo. Panopo monga tabwera kuti kusonyezeni maplani athu amene kwa nthawi yayitali anakhala maloto chabe. Loto loya linali lonena kuti timange chinthu ngati chimene tikuchipa chithunzi. Loto chiwiri linena kuti tizakunano a president kupereka nkhawa zathu ndikupemba chithandizo kuti tithandizidwe pa loto lathu kuti likhale osati solo koma likhale chinthu chooneka ndi maso onse Malawi. Kukulandirani kwathu pano choya oneseni zimene tikufuna kupanga. Chokhachi mavuto athu a bwana president si okhawa amene tikufuna kukuonesani hapa. Ife ngati anatauka ndi amozi amene tiliso a Malawi. Takhala tikugogoda makomosi siyana kuti tithandizidwe m'mavuto athu. Ndi klabu imene inayamba pakanthawi poyamba ndithu tinkalandira chithandizo kuchokera ku Southern Botras. Nthawi imene klabu inkachedwa Sobo Athletics. Koma chifukwa cha kusintha kwa mapolicies a company anasiya kuthandiza nthawi imene. Ndi klabu yathu tinalipo anthu angapo amene tinkathamangira Sobo Athletics. Koma chifukwa ti company inasiya kutithandiza amene tinalipo ngati maathlete nthawi imeneyo tinaona kuti ku loto lathu lopitiriza kuthamanga lisafe. Tinayambisanso klabu ina imene tinkaicha Stadium Stars. Stadium Stars titakhala pansi kuti tikayipange register kuti ikhale klabu yoziwika Malawi muno ndio vomerezeka. Tinapita kwa registrar general. Tinapeza kuti kumene kuja kunaliso anzathu ena amene analembesa kale klabu imene. Ndiye titabwerera pansi kukhalaso pansi kuti kodi tingapeze zina lanji kuti tipitirize klabu yathu. Ndiye pamene ndimati Chauka Athletics Club. Chauka Athletics Club kutanthauza kunena kuti ngakhale tikusowa chithandizo koma ifeyo taukabe ndipo tikufuna tipitirize masewera azothamanga ndi masewera athletics munjira zosiyana kudumpha, kuponya, kuthamanga kumene. Ndi loto lathu tinalipitiriza. Komano chifukwa chakuti tinalibe kutithandiza ena asiya kutithandiza, tipeza bwanji zithandizo. Tinayamba kugogoda makomosi anasiyana amene mpaka lero sanasegukebe. Tinaganiza kuti tili ndi kholo lathu Malawi muno. Kodi talipeza kholo lathu siningatithandize ndiye kubwera kwathu kwa inu a president. Titagogoda ndithu tinalonyadira kwambiri kumva kuti mwavomera kugogoda kwathu ndipo mwavomera kuti mutithandiza pa loto lathu kuti likhale no chinthu chenicheni chimene
chitathandize ife ndi Amalawi onse. Mavuto ambiri amene tili nawo ndi kusowa kwa zipangizo. Zipangizo zake mwina kuyambira ku uniform amene othamangira ndi sapato, mavesti, ngakhale ma tracksuit amene. Kuchoka apo mu klabu yathu tiliso ndi anzathu ena amene ali upper athletics, ali olumala, amene ali ndi chidwi ndithu kumbali ya zamasewera, komano mwina amalephera kubwera kuzakhala nafe chifukwa chonena kuti mayendedwe amasowa. Ndiye ndi loto lofunanso kukhala ndi basi yakuti anthu ngati amenewa tizithandizana nawo kubwera ku training, tikamaliza training yathu tizikawasiyaso ku nyumba. Kuchoka apo ndimenenso tili ndi maganizo tikhale ndi malo athu opangirako training, chifukwa yakuti malo ambiri amene timapangira training ndi malo timaphatikizana ndi anzathu ampira. Tikapita kumene kuja kumapezeka kuti mwina tikusowa space kamene tukangana na ground. Ndiye kawiri timakhala othamangisidwa pa malopo ndifeyo. Ndiye tikuganiza kuti khalenso ndi malo athu okuti tizipangirapo training. Titawerengera zonse zimene tikuzisowa, maujeni athu, drama zimene tikuzisowa, poyambira timafuna tayamba ndi 300 million. Ndiye tikuthokoza kwambiri kuti mbali ina a president mwayambapo kutithandiza, ndipo sikuti musira pompa, tikhulupirira kuti mupitiriza kutithandizabe kuti maloto amene ali apa akwaniritsidwe. Ndiye mwachidule a president ndikukuonesani maloto athu ali apa. Tikayang'ana pa chithunzi chili apa tikuona kuti pali running track. Pali running track ndiye pakuonekanso kuti pali zodumphira zimene zimakhala timati zapa field. Ndiye running track yathu imene tikuganiza kuti zakhale nayo ndi imeneyi. Ndi apa pali podumphira high jump. Tikachoka apo tikuona kuti chimene chamangidwa ku mbali nayi ndi mastandi. Mastandi amene ndiyo kuti anthu obwera azatha kuonera bwinobwino atakhala pansi kuti asamazavutikenso mbali ina. Kuchoka apo tikubweranso mmusimu tikuona kuti pali mbali ya zoponyaponya. Chimene tikuona apa ndipo ponyera javelin. Kuchoka apo tikubweranso kumbali inayi kumene tikuona kuti running track momwe muja mumakhala mipikisano yosiyanasiyana. Pamakhala mbali ina kumene timakhala ndi ma hurdles. Pali ma hurdles a 400 meters ndi 100 meters. Ndiye tikuona kuti ma hurdles aja asanjidwaso bwinobwino apa mmene amakhalira pa mpikisano. Ndi zonsezi ndi maloto amene tikukhulupirira kuti ndi chithandizo chanu tiakwanirisa. Kuchoka apo iyi ndi mbali ina ya mmene tikuganizira kuti zizaonekera kuti uku kulika paki tisanalowe kupita ku track yathu uku ndikolowera. Kuti kalowa apa mkatimu tipita ku track yathu. Komanso mkatimu tuganiza kuti mukazakhale jimu imene izatithandizira kuti othamanga athu azakhale ndithu ndi mphamvu. Asazakhale ofoka kuti tikamathamanga ndi kuti tili ndi mphamvu bwinobwino. Apa ndiye tikuonesana kuti chithunzi chimene chinajambulidwa kuchokera pamwamba kuonesa kuti track yathu ndi malo athu amene tikuwafunawo azaoneka bwanji. Building plus malo othamangira opangira zothamanga ndi odumphira. Ndithu. Kuchoka apo tikubweranso apa ndi malo omwewo amene tikuwaona apa. Apa ndi kunja kolowera. Apa ndi chithunzi chachikulu chimene chikusonyeza kuti malo athuwa tikufuna kuti pazakhale kapaki imenenso mwina izatenga azayimikapo anthu magalimoto awo ngati omwewo ayima apawa. Chifukwa yakuti akuoneka ndi magalimoto amabwana ndithu. Tikufuna kuti tikhale ndi malo kuti mabwana akamabwera azati akafika pamalopo azaziwa kuti tafikadi pamalo kuti nafenso tikonza kupangapo zathu zolimbisa thupi. Ndithu. Ndiye musimu tikuthana kuiona running track ija amene kuonekera
apa kuseri kumene kuli kapaki ndi mwina magalimoto kapena ndi zina zofunikira zimene anthu angabwerese kumazapanga paki apa. Ndithu abwana zithunzi plani yathu ndi imeneyi. Plani yathu ya bwana kuti ikwaniritsidwe. Ndimene tikupempha chithandizo chanu kuti mwina makomo amene asekeka aja mmene mwayamba inu kusegula khomo ilili makomo ambiri akhonza kuti aseguka kuti ana amene tikuwaona apawa ataukawa plus ena onse a sports osati othamanga okha akhonza kumazagwiritsa ntchito malo amenewa chifukwa kuti kudzakhala gym kumene mwina akayenda mpira kayenda netball angathe kubwera kuzagwiritsa ntchito malo mwachidule tikufuna kuti azakhale high performance center. Ndithu bwana president. Zikomo kwambiri. Tsopano chomwe chikuchitika chonena kuti atafotokozera president za loto lomwe ali nalo ngati tauka kufotokozera mtsogoleri wa dziko lino zomwe akufuna zichitike ku klabu imeneyi maplani amene akonza kuti akhale ndi malo abwinobwino oti adzitha kuchita masewero amenewa othamanga popanda mavuto. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano akupita pamalo pamene akonza kuti ajambulitse zithunzi ndi achinyamata amenewa amene athamanga kuchokera ku Blantyre mpaka kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndiye pakali pano akutoletsa ndithu zithunzi zimenezi ndi achinyamata amenewa avala ndithu ma t-shirt awo oyera ndi makabudula a mitundu yosiyanasiyana malinga ndi mmene amathamangira pochoka ku Blantyre kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndiye zimenezi zikuchitika anthu onse amene afika kuno kuonetsetsa ndithu ndi chidwi mmene mwambo umenewu wotoletsa zithunzi ukuchitika. Mtsogoleri wa dziko lino atanyamula ndithu ndodo ijaka ndodo kapena kuti baton stick imene anathamanga nayo kuchokera pa ma robots amene ali pa roundabout ya pa area 18 mpaka kudzafika kuno ku chipilala cha chikumbutso makamaka pamene pali chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ndiyo nthawi ino mtsogoleri wa dziko lino kujambulitsa ndi akuluakulu a Tauka Athletics Club komanso akuluakulu oona nkhani za masewero mdziko muno ngati wapampando wa Malawi National Council of Sports Dr. Sunduzwaye Madise ali pamenepo ndi akuluakulu mwena akunduna wa za masewero kutoletsa ndithu zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Mtsogoleri wa dziko lino amalimbikitsa ndithu nkhani za masewero dziko muno kufuna kuti dziko la Malawi lizichita bwino pa mipikisano yosiyanasiyana imene imachitika osangoti mpira wa miyendo okha kapena mpira wa manja okha ayi komanso ngakhale masewero ena osiyanasiyana kaya ndi tennis kaya ndi basketball kaya ndi volleyball zimenezi zothamanga masewero osiyanasiyana. Dziko la Malawi likatumiza osewera athu makamaka ngati amenewa othamanga amakachita bwino nthawi zambiri amayesetsa ndithu kuchita bwino kumapeza manambala abwino kumabwera ndi mendulo zosiyanasiyana. Choncho akamaona kuti mtsogoleri wa dziko akukhala nawo akumalimbikitsa zimapatsa mphamvu kuti azikachitanso bwino pa masewero osiyanasiyana amenewa. Ndiye pompanonso ndili ndi nzanga mtolankhani wathu Beatrice Mwape amenenso watsatira bwino lomwe zimene zachitika lero lino komanso makamaka za anyamata amenewa ndi asungwana amene athamanga kuchokera ku Blantyre. Beatrice. Zonadi anyamata amenewa athamanga kuchokera ku Blantyre ndi mtunda wautali
akuti alipo 45 ndiye athamanga makamanga cholinga chake nchoti apeze malo abwino oti akhoza amakathamangira afotokoza makamanga kuti chachikulu ndi kupeza zipangizo zoti azikagwiritsa ntchito chifukwa adandaula kuti alibe zipangizo zimenezi ndipo kwa nthawi yayitali mwina masewera amene akhala sakutukuka chifukwa chonena kuti alibe zipangizo. Well, first of all, I'm extremely grateful because when I first heard about these young athletes running from Blantyre to Lilongwe in 24 hours, and I understand they've done it in 19 hours, I thought it was fake news until I got an invitation to participate. I said, they're serious. And so I said, I'm going to participate. And I thank them for their vision. You know, running to be fit is something that everyone can participate in. And I just want to encourage all good-willed people, private sector. This venture is something that everyone needs to put their effort into. I'm told if we keep fit, we can ward off a whole lot of health issues. And just having the fresh air here, enjoying the trees and the scenery, this is something worth investing in. I'm impressed by this superstructure here. And not only will I put in my contribution, I will encourage others, not just in this country. There are those who want to help athletes top-notch so we can compete at every level. And this is one facility that Blantyre citizens and the whole nation will be beneficiaries of. And so I want to put in my effort. Olemekezeka President, munathamanga nawo ndi anyamata amenewa. Timangofuna tidziwe kuti kodi muwathandize bwanji kuti ngakhale makampani omwe siaboma afikire zofuna zawo. Kani yake njakuti tonse tikamakonda zinthu zochitachita ngati zolimbitsa matupi tikhoza sokupewa matenda nkhaninkhani. Koma zimene akuchita anyamata atauka zinthu zoti aliyense ayenera kuyamikira. Ndipo maplani wawo, maloto wawo ndi zinthu zakuti ngakhale ine ndakopeka mtima kuti achinyamata ati athandize level iliyonse. Uyu anandipatsira ndodo iyi ali ndi ulumali wa mtundu ino koma wathamanga nawo. Anyamata kuchoka ku Blantyre amatathamanga ati 24 hours koma athamanga 19 hours. Poyamba ine nimesa kuti nthabwala chabe masiku anamati fake news. Koma ntalandira kalata kuti mwina ndichite nawo zimene zinati anyamata ali serious ndiye ndichita nawo. Izi tikemo chuma chathu chifukwa tikatero zithandizira kuti achinyamata kuno track and field ndi zina zotero akhale oti akhoza kukhala ndi kuthekera kuchita nawo mipikisano pa dziko lonse lapansi nkumadziwa kuti takonzekera mokwanira osati modzidzimukira. Chimenechi ndikupempha aliyense a private sector, makampani osiyanasiyana zinthu zofunikamo ndalama zimenezi chifukwa tikuthandiza achinyamata achite zinthu zimene zikhoza kuyikaso dziko lathu pamapu. Commitment yanu kutani mtsogoleri wa dziko lino anena kuti afunikira ndalama pafupi 300 million. Commitment yanu ndiyo tani? Ya ndalama zimene zapezeka kale chifukwa ndifunsa wena ndi wena kuti alowepo. That's my commitment. Zomwe kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyankhula ndi atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa mawu. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino atoletsanso zithunzi ndi ena mwa achinyamata amenewa amene athamanga kuchokera ku Blantyre kudzafika kuno ku Lilongwe. Ndipo zithunzi akutoletsa tsopano ndi achinyamata amenewa komanso akuluakulu a Tauka Athletics Club imene yakonza zonsezi. M'manja mwake ndi mmenemo ndithu anthu kuombera m'manja. Pano timva nyimbo ya mtundu wathu.
tathokoza zikomo kwambiri ya olemekezeka. mtundu wathu imeneyo imene aimba ndi Malawi Defense Force MDF Brass Band pamene mwambo umenewu wa Fit to Run Malawi Expedition wafika ku mapeto ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anabwera kudzathamanga nawo achinyamata amenewa Tauka Athletics Club pamene amamaliza kuthamanga kwawo kumeneko ndipo mtsogoleri wa dziko lino anathamanga nawo kuchokera pa marobot apa area 18 roundabout kudzafika kuno kumene kuli chithunzi kapena chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino. Pali kantunda ndithu koma mtsogoleri wa dziko lino wathamanga ndithu mpakana kudzafika kuno ndipo analandira kandodo kakuti baton kuchokera kwa anyamata amenewa amene amathamanga kuchokera ku Blantyre ndipo pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kutsanzikana ndi akuluakulu osiyanasiyana amene anadzakhala nawo pa mwambo umenewu kumene mtsogoleri wa dziko lino amalandira achinyamata amenewa komanso kuthamanga nawo limodzi kudzafika pano. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kukwera galimoto kuti achoke kuno ku area 18 bwerere ku nyumba ya boma ku Kamuzu Palace. Njetu pamene mtsogoleri wa dziko lino tsopano akuchoka kuno ku area 18 ku malo achikumbutso komanso pamene pali chifanifani cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda ndipo galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano kuyenda pang'ono ndi galimoto zina zimene zimakhala pa ndipiti kuchoka kuno. Ndiye ifenso kulutsa kwathu tilekezera pamenepa ndipo ndithokoze anzanga onse omwe tagwira nawo ntchito kuno komanso Miriam Kaliza amene ndimaulutsa naye. Ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu ku MBC Radio 1 ku Chichiri komanso ku MBC TV ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Zikomo.